Çok sevdiğiniz buhar makinemin koltukları temizleyip temizlemediğini çok merak ettiniz. Hadi bunu birlikte öğrenelim. Aparatımı taktım, hiç güç vermedim. Sadece buhar vererek koltukları temizlemeye başladım. 2 senedir koltuklarımı bu makineyle yıkıyorum. Hiç yorulmuyorum. Koltuk temizlemek bütün günümü almıyor. Sadece bir bölümünden çıkan kire bakın. Şöyle paspağımı biraz da yakından görün. Şimdi lekeleri nasıl çıkardığını size yakından göstereceğim. Tam 3-4 saniyede hiçbir şey kalmıyor koltukta. Buhar gücü sayesinde de elde silmeye göre daha da temiz oluyor. Peki siz bu ürünü kullanışlı buldunuz mu?